Гьали гелейик 1099-нчу гьадисге. Бу да суннат намазланы бираз ерлерин баян эте. Алдагъы гьадисде 12 ракаат суннат намаз къылса болагъан зувапны айтды. Дюр чю, вообще. Гьали суннат намазлар не ерлерде бар? Гьали мен къылма сюемен. Женнетде мен, магъа уьй къурулгъанны сюемен. Озокъда, юрегинге сен, гьа, шу женнетде шу уьй болсун учун деп салма. О эдепсизлик. Аллагьу Таала оьзюнден береген савгъат. Амма сен Аллагьу Тааланы разилигин аламан деп этмегенсен гьар этеген затынгны. «ولسوف يعطيك ربك فترضى», дей. Аллагьу Таала Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламгъа хитап этип айта, о бизге де: «Огь, Аллагьу Таала сагъа сонг чу бережек, – дей. – Аллагьу Таала сагъа сонг бережек, сен рази къалажакъсан», – дей. Ай, сен бир де яхшы зат этип, «Огь, неге этдим?» деп айтмажакъсан. Огь, нече де бек рази болажакъсан. Шондан асгьабалар бек сююнген. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламдан сююнген. Сен рази болгъан сонг, дагъы не зат тарыкъ сагъа? Гьали сагъа айта: «Абдулгьамид, гел, ишле». Амма сен чи рази къалажакъсан десе, простой адам айтагъан зат да, бир уллу пача айтагъан зат да бир йимик. Рази къалып сююнмежексен десе. Мен айтсам, рази къалажакъсан дегенде, шу зарплатамдан бир 10 000 къошуп берермен яда 5000 къошуп берер деп ойлашажакъ. Ай, ишлеген ишни гьакъын. Амма бир гьаким айтса, уллу пача адам айтса, «Огь, сен рази къалажакъсан», – десе, «Я Аллагь, магъа бу уллу уьй берип къоямы экен, уллу машин савгъат этип къоямы экен?» Зат дегенде, огъар гёре геле. Амма Аллагьу Таала сагъа айтамса, сен рази болажакъсан деп, уллу зат. Ону сен, «ما لا عين رأت ولا أذن سمعت», гёзюнг гёрмеген, къулагъынг эшитмеген кюйде шунчагъа да ниъматлар бар деп эсгерип тура Аллагьу Таала. Шолай юрегинге Аллагьны разилиги болса, Аллагь разилик бола, шону юрегинге разилигин тут дей. Нечик де шу эсгерилсе де, о зат бола, гьюрю къызлар бола десе, о, зор гьюрю къызлар болажакъ магъа деп, юрегинге шоланы гелтирме. Аллагьу Таала сени бош къоймажакъ. Сен рази болажакъсан. Тюгюл, айтгъанда да кепи гелди. Адам нечик шат бола, къара. Шу Аллагьу Таала халис ибадат этмекге сен юрегинге шону салсанг, тенглешдирсенг. Аллагьу Таала сени юрегинге шо затны салсын учун тюгюл, айтмагъан Аллагьу Таала. Ай, бош къоймайман мен. Инсанны табиаты, гьали ата-ананга зияратгъа барасан, дюр чю. Ата-ананг гьар зияратгъа баргъанда сагъа, магь деп, 10 000 манат яда 5000 манат тутуп турамыса, гьа, шу 5000 манат саялы бараман деген зат гелтирме ярамай чы. Ата-ананг сени я. Сен алагъан оьсдюрген. Амма шону бермесе, бармайман деп юрекде къойсанг не бола? Ибну Умар айта, رضي الله عنهما قال: صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ركعتين قبل الظهر. Мен Пайхаммар булан тюш намаздан алдын эки ракаат намаз къылдым, дей. Борч намазны къылгъынча. Муна уже англашылды, тюш намаздан алдын эки ракаат суннат. وركعتين بعدها. Тюш намаз къылып битген сонг, арты булан да эки ракаат къылдым деп айта Ибну Умар. Бирдагъы англашылды, бирдагъы эки ракаат суннат бар. وركعتين بعد الجمعة. Жума намаздан сонг да эки ракаат къылдым, дей, суннат. وركعتين بعد المغرب. Эки ракаат маркачадан сонг да къылдым, дей. وركعتين بعد العشاء. Эки ракаат яссы намаздан сонг да къылдым, дей. Нече болду? Къара. Эки, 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 эки. 10. 10 болду. 12 ракаат неге болмады? Экинни намазына къошмады. Неге тюгюл эсе, жуманы алдындан эки ракаат намаз къылдым деп айтмады Пайхаммар булан бирче Ибну Умар радияллагьу ангьу. Неге айтмады? Сиз къыласыз жума баргъанда эки ракаат суннат намаз. Неге къыласыз? Неге тюгюл эсе, межитни сыйлап да къыласыз. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, как имам, жума гюн, жумагъа прямой гелип, хутба бермей ала болгъан. Эки ракаат намазын оьзюню уьюнде къыла болгъан. Неге о намаз чакъыргъан сонг бара чы да о. чакъырыгъын къылып, эки ракаатын да межитге гиривюнден барып хутбагъа олтура болгъан. А биз межитге баргъанда эки ракаат къылабыз. Тагьият бола, яда амма чакъыргъан буса, ратибат бола. Тюш намазны алдында ратибат, жума гюнде шо ратибат таймай, админ, таймай шо. Жума гюн болса да, тюш намаз болса да, алдында эки ракаат ратибат къылына. Англадыгъыз чы? Айт. Арив баян болду. Арив баян болду. Шолай. Ибну Умар неге къылмагъан эки ракаат Пайхаммар булан бирче? Неге тюгюл эсе Пайхаммар оьзю къылгъандыр айчы, но Пайхаммар булан бирче къылмагъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам булан бирче къылмагъан. Бу англатды Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны жумадан алдын эки ракаат намазны межитде къылмайгъанлар. И дагъы да раватиб, ратибат намазлар дей. Шо намазлар, биз эсгерген намазлар, ратибат намазлар. Олар гючлю суннатлар. Олар экишер. А тюш намаздан алдында экишер, эки ракаат ратибат гючлю суннат. Бир дагъы экини къылсанг тюш намазны алдында, о дополнительный къылсанг яхшы болагъан суннат намаз. Но ратибатгъа гирмей, гючлю ратибатгъа. Тюш намазны артындагъы да эки ракаат, маркача намазны артындагъы эки ракаат. Къайсы ратибатны да уьйде къылсанг да ярай, къылсанг яхшы деп де айтады гьатта. Ратибат намазланы, масала, уьйге барамысан, ишге гете алмаймысан, намаздан чыгъып уьйге барамысан, ратибатланы уьйде къылмакъ артыкъ. Нечик де уьйде къылынмай къала деген зат булан кёбюсю межитде, моллалар да къыла, башына тюшюп, артындагъы халкъ да къыла, неге тюгюл эсе, уьйге баргъанда чай сала, яда буса аш сала, намазы чючюк учуп гете къайда айтамыз. Адам напсы заип болгъан заманда шогъар гёре гьал тута дагъы. Гьали шу тюш намазгъа, например, барабыз, ратибат намаз къылабыз, эки ракаат суннат чы. Гьали межитни сыйлап дедим. Межит сыйлап деп айтажакъмы шу, неге тынч болажакъ? Шо сен межитге гирген заманда эки ракаат суннат намаз къыласан. Сен шо тюш намаздан алда къылсанг, ратибат да къойсанг, шо межитни сыйлап, экиси де болуп къала. Экиси де болуп къала. О отдельно, отдельно. Отдельно этмеге тарыкъ да тюгюл. Этилмей. Отдельно намаз тюгюл. Аслу межитге гиргенде намаз къылмакъ. Бир-бир адамлар гирип межитде эки ракаат, межитни сыйлап деп эте, сонг туруп бир дагъы эки ракаат ратибат. О тюз тюгюл. Гиргенде окъ ратибат намаз десенг, шону тюбюне гире, оьзю де межитни сыйлагъан да боласан. Аслу мурат межитге гиргенде намаз къылмакъ. Сен тёлев намазынгны тёлеп къойсанг да, сен межитге гиргенде шу эдебин этген боласан, Аллагьны уьюне гирген заманда. Эки ракаат намаз. Межитни сыйлап, сен шу неге тутар кёрсюн? والحمد لله رب العالمين.